A masa in ah lungdam ka ko nop in Pasian in ah hih bangin ah note tawh ama min phatkhawm thei dingah cidamna hong piak masa in lungdam ing. A lamdang in ah mate tuni kei pen zani a kipanin ah ka om nuam vet lo in ah ka awm sung bing cip in ah, nasepna pan zong nai 2 a ciah in ah, nai 2 a ciah in ah nitak khawng zong lum nuam lo ka hih ciangah vak cell group khawng a pai in ah, tua teng pan a zani pan zong ciah hak pian e, inn ka tun uh ciangah lum pai in ah zani ihmu thei vet lo, ihmu di hi leng tawm mengmeng leng pen nak zo lo ka hih ciangah tua in ah khuisa ngangngang e hi in ah kei le kei nangawn a zan a tawl lo ta i ngei ci ngaungau e maw, ahi zongin ah khuavak pha Pasian in hong ngahsak in ah zingsang ciangah biakinn pai ding, thungen pai ding ci ahih hangah din ngap lo, mi lakah zong tut ngap lo, lumlum nuam mah in tua ciang O Thang Khe nang va pai mai le cin hoih in ci ei ci. Ai ve ci amah zong kithawi a pai ding hi ta. Tua ciangah ut tak ngei ken zong zui nuam i ngei ci zel ka hih ciangah tua na ni ci ci sang zui ziau in ci. Tua le kithawi ni ngei, zui ni ngei cin va zui in ah biakinn sung ka tun ciang zong, tungphana nu thei in ah a labu hong pia lailai ciangah ka nial ding la ut lo e. Hih sung pana pen a damsa ciah ding lunggulhna tawh pai hi ngiat ka hih ciangah a labu sang in ah lamatai bang hih kei maw, ka aw suak vet lo, ka nung le kawm kilet kei in ah ka khua bang dam kei e, puanbal bel that nih that thum bang tawh kipai neina hi in ah Pasian lam, Pasian in na hong sep ciang mate lamdang hi. Thunget sung mahmah Pasian in ah, Pasian Kha Siangtho in ah thangpi zang in ah mate, thangpi in ah thunget sunga thunget na deih hiam ci in ah kei kiang pai in ah thu hong ngetsak e. Thu hong ngetsak, ama mal lian le ka awm sung a bing cip hi, ka awm le ka nung a kilet a bing cip pen a van ah vang e. A van ah vang in ah tua pen ka nak bang a sa luai ve, tua thangpi in thungetsak a bang kei nat tun a liang in ziahziah thu ngen kawm in ah a hang a lah paikhia nuam lo, paikhia nuam lo in ah ka puan ban pen, ka puan pen ka ip sungah khum, ka lukhu pen mi thungen a hi mahmah lo, kei pen khua dam luai ciangah ka lukhu khu kitun kei in ah ka aw zong tua dan a suak lo, pau ding hi leng ka nung le kawm kilet ahih ciangah na sa e. Thangpi in thungetsak hi lian a pan ka awm pen hong vang in ka nak pen a bing den ahi ve. Ahi ci den pen ka nak zong hong vang in ah nuam luai e, kom khat ka nang vak kei a laisai Topa. Ka lungsim sung bang suak lian hiam cih leh Topa in sem thei mate, i up i muan ngamna zahzah ei a, i Topa, i lapuak siamte in ah Topa vang kem lo, kikhel lo mate, tuni tan ciang Pasian hoihna kikhel lo, tun kei tung mahmah hong kilang ci leng ci. Ka khitui hong luang pha kei in ah tua leh, tua teng tawh nuam feeling lian le thunget kikhawl ci mai ni in ah, i thangpi la a man a ngingkhia hi lo ahih ciangah a lawm, i lawm dangte la Kha Siangtho nasep lam kitel lo, thunget kikhawl tua bang tawh kikhawl hi in ah. Kei pen hampha kisa ngiat in maw tuni in ah. Tua hi kei leh bel inn ah a lum ci hi leng tu bang a lum suak ding ka hi ve. Hih lam lum leng la ka nak langkhat bing luai ciangah nak zo lo, hih lam laih zel thal lup zel in ah Pasian in ah upna tawh kalsuannate mate damna hong pia. Bek tham lo in ah biakinn pan thungen ka ciah ciang vua khua vot lua kisa hi mahmah lo, bawlung sui bang va en zo hi lai mate, Pasian hoih dan, Pasian in ah cidamna hong pia. Lungdam lua cih ding lo ngal kei a ding lei banang om kei mate, i upna i muan ngamna zahzah Topa in ah tuni in ah a lamdang in mate thungetna sungah kei tungah hong kilangsak hi ci in ah a thakin note mai-ah hong ngenkhia hi ning. In ah la a tam ta zong in ah mate lungdam lo om thei keng, Pasian kei leltak hong itna mate. In ah la dawng khat hong sa ning in ah na na ngaihsakte ta un la. Topa aw, ka lei nuntakna ka ngaihsut ciang mate bangmah hi lopi, ahi zongin ah Pasian in kei hong itna hanga mate natna panin damna hong pia, tua lungdam ka kohna ngiat hi ei maw. Topa aw, ka lei nuntakna nang tawh lo in hi thei keng. Kal khat khit kal khat ka suanna khempeuh ah kei nguak bek hong kalsuansak lo, a tawntung kei hong tonpih, a muanhuai na khut tawh nong len den maw? Nisim ka nuntakna ka et leh hoihna khat bek zong om lo. Kicinna khat zong nei lo in, mawhna le khelhnate in tuikhuk bangin hong tuam mah leh ka Topa hong hehpihna kicing den. Nuamsing Topa kei bang lel nong it zenzen, man nei lo ka nunna nong Ka hihna bang hong thupkik ngei lo Topa, lamdang den si ciam aw. Nisim naisim hong phat den ning na hoihna. Topa aw, ka lei nuntakna nang tawh lo in hi thei keng. Kal khat khit kal khat ka suanna khempeuh ah, kei kuang bek hong kalsuansak lo, a tawntung kei hong ompih, a muanhuai na khut tawh nong len den maw? Nuamsing Topa kei bang lel nong it zenzen, man nei lo ka nunna nong man neisak maw? Kizah nong lainat zenzen, nong hehpihna lian lua sang, a kigen zo lo lungnopna ken ngah ta. Ka hihna bang hong thupkik ngei lo Topa, lamdang den si ciam aw. Nisim naisim hong phat den ning na hoihna. Nuamsing Topa kei bang lel nong it zenzen, man nei lo ka nunna nong man neisak maw? Kizah nong lainat zenzen, nong hehpihna lian lua sang, a kigen zo lo lungnopna ken ngah ta. Ka hihna bang hong thupkik ngei lo Topa, lamdang den si ciam aw. Nisim naisim hong phat den ning na hoihna. Ka mei phat Topa minthanna ngah ta hen.